Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания ханаалыгар тиэргэн биэриини көрөҕүт. Бүгүн эһигини кытта Евгения Арьянова. Бүгүн биһиги устар бөлөхпүт Хатыҥ Үрэх учаастагар Надежда Анисимовна уонна Тимофей Иванович Христофоровтар дьиэ кэргэттэригэр ыалдьыттыы кэллибит. Үтүө күнүнэн! Үтүө сарсыарданнан оҕолоор, эрдэһит дьоннорго уруй-айхал! Үчүгэй күн буоллун бүгүн. Һэп. Дьэ, бу эһиги наһаа үчүгэй тиэргэҥнээх эбиккит. Дьэ, бу хаһан бу тиэргэни эһиги атыласпыккытый, хас суотайдааҕый? Бу 10 суотайдаах уолбут ылан биэрбитэ, улахан уолбут. Уонна ити дьиэбитин буоллаҕына, ол улахан уолбутун кытта бииргэ туппуппут. Хаста хастааҕый? Биэс аҥардаах талталаах дьиэ. Биир этажтаах. Ону иккис этааһын ити таах туоҕунан арайынан оҥорбуппут оҕолорго диэн. Кинини кытта бииргэ. Эһиги дьиэ кэргэн дьэ хас оҕолооххутуй, хас сиэннээххитий? Биһиги дьиэ кэргэн үс оҕолоохпут. Бары ыаллар, үлэһиттэр үрдүк үөрэҕи бүтэрэннэр бэйэлэрин специальностарынан бары үлэлии хамсыы сылдьаллар. Сиэннэрбит буоллаҕына бүгүҥҥү күҥҥэ оттон пока тоҕустар эрэ. Өссө даҕаны эрбит туруохтара. Ол 9 сиэннэртэн буоллаҕына биир сиэн хос сиэн, алта саастаах хос сиэннээхпит эһэ. Онон улахан сиэммит аэропорка радиоинженер. Онтукпут ыал буоланнар биһитини дьоллообуттара хос эһээ бэйэҥ ороннор. Улахан дьиэ кэргэн эбиккитти. Аха, дьэ уонна бу тиэргэн тулатыттан барта олордуу мас көрдөхпүнэ олордуу мастар хаһан олоппуккуту хас сыллааҕы мастары? Бу мастар оттон ол дьиэ тутаат сразу олоппуппут уонна манна черемуху олоппуппут Алдантан аҕаламмыт бэйэбит. Алданга мин биэһэн дьаһыл олорбутум, кэргэним түөрт тахха сыл олорбута. Алданга холбоспуппут, оҕолорбут бары Алданга төрөөбүттэрэ. Бу черемуханы дьэ олордуу хайдах эбитий? Очо бу дьиикэй черемухалар былаати? Дьиикэй черемуханы Алдантан аҕалан олоппуппут бэйэбит өр сыл олорбут ыал буолбут сирбититтэн уонна оттон черемуханы буоллаҕына бу манна биһиги ону хатарабыт уонна мясорубканан эрийэн баран хаахардаан кыһын мин стрепня оҥордохпуна ол бу ватрушкаҕа наһары үчүгэйдик барар иһиэннэрбит тонуһа бүлүүлэр рядышком буоллаҕына итиннэ ити боярышник үүнэн турар ити боярышник маннааҕы Дьокуускай барашнига туох таһары элбэх отону хылаайа биэрэр биһи ону хууйан хотон били уол таһыгар олорор буоламмыт таһара хууйабыт дьэ уонна эмиэ эрийэбит тааны хатарабыт тааны үрэххэ үчүгэй диэммит хатараммыт кыһын буоллаҕына дьэ били шиповнигын кытта чай оҥорон иһэбит оҕолорбутугар да барыларыгар биэрэбит биһи билигин бүгүн турукка биэс ыалбыт тоҕо эттэххэ үс оҕобут ыаллар уонна биир иэммит ыал онон биһи бэһис ыалбыт буолаллар онтон онтон буоллаҕына бу мастар түөрэ бары ити кэргэним Тимофей Иванович эппитин курдук олордуу мастар Бу хорох мастары буоллаҕына биһиги хас биирдии иһиэннэрбит аатынан олордубуттара. Ол иһиэннэрбит буоллаҕына бэйэлэрэ борбуйдарын туттахтарына бэйэлэрэ олордоллор. Ол иһин буоллаҕына бу ити икки хатыҥнар тураллар. Ити биһиги Даша уонна Алина диэн иһиэннэрбит кыргыттар ааттарынан хатыҥнар. Бу хатыҥнар олордуллубуттара уже 10 сыл буолла быһыылаах, уонтан даже таҕыста. Даша диэн иһиэммит буоллаҕына кино, телевидение Питергэ быйыл бүтэрэ бакалаврын ылла. Уоһэттэлээх бу Алинабыт буолла быйыл онус кылааһы бүтэрдэ, эһиил оскуоланы бүтэриэҕэ. Бу акацияны буоллаҕына эмиэ кыргыттара олоппуттара бэйэлэрин ааттарынан. Икки акация, эмиэ икки кыыспыт икки иһиэммит ааттарынан. Оттон бу тиит мас диэммит буоллаҕына биһиги 12 саастаах сиэннээхпит Саша диэн. Ол сиэммит буоллаҕына 5 саастааҕар биһиги олоппуппут кин тоҕо биһиги буолан оттон биһи бэлэмниибит кини ону бэйэтэ олордор. Онон билиин сыл аайы кэлэн аһара онтун сөбүлүүр кыл аайы мэлдьи аан бастаан кыра оо хаһан улаатар ону хуох-хуох тиит мас хаамай хахаһиргэ хаамай кытаанах хаамай дьулуурдаах мас диибит тоҕо диэтэххэ кини хоҕуруу дойдор масталарыгар дуупка маарынныыр курдук диибит ол иһин буоллаан били уол иһэммит үөрэр ол аата дьэ кытаанах мас күүстээх мас улахан мас буолан ону быйыл кэлэн баран эппэт Ити баччакый уонтан тахсаһын хантымы түрүүмүк быһылааҕа онтуттан үөрэр. Тоҕо эрэ олун нара үөһэттэ тоҕо эрэ ити Онтон дьэ бу маһын ордорго буорун хайдах оҥороҕотуй? Оттон буорун боллаана, конечно, уолаттар уонна эһэбит хаһар яматын болла переменныттан маннык биэһэн сантиметр диаметрдаах кыра дааны бачча баччакай мастар олордор боллахпыт дии. Уонна онно обязательно оттон туох опилка уонна оттон перегной эҥин обязательно кутабыт Уонна онтон атын ол бу химияны онно куппаппыт Уутун хайдах кутаҕытый? Уутун оттон тугунан уу биэрэллэр, ону туохтубут, нэдиэлэҕэ биирдэ кутабыт. Водопроводка тиийин баар. Баар аха. Хайын биһиэҕэ водопроводы бэс ыйыттан биэрэллэр. Күҥҥэ 2 чаас, киэһэ 7 чаастан 9 чааска дылы, инньэнэн 7 чаастан 9 чааска дылы биимэн дьиэ оттон маннык тэлгэһэбитигэр үлэлиибит. Дьэ, Надежда Анисимовна, туох үүнээйилэри олоттугуну дьэ бу оҕуруоккар? Оттон хахаһиригэр билигин хахалар хайданнар элбэх үүнээйин олордор буоллулар. Ол иһин буоллаҕына биһиги эмиэ оттон ол көрүү истии эрэ курдук олордубаппыт, биһиги аһыыр, хиир курдук элбэҕи олордобут. Тоҕо диэтэххэ дьоннор кэлдэхтэринэ, уу, хоттуоккуйбут элбэҕи, оттон оҕолорбут да бааллар, хиибит тиийбэппит, тиийбэп, даже тииймэппит диибит. Хас суотай бу хортоппуй? Хортоппуй икки хуотай. Төһө куулулааччыгытый? 15. Уу, баһаам эбитчи. Ханнык суорда олордоҕутуй? Кыһыл. Оттон манна Алдантан аҕалбыппыт, онтукпут ханнык суордун туох билэ. Кыһыл, кыһыл. Улахан хортоппуй. Биһиэнэ биһи хоттоппойбут кыһыл улахан хоттоппой. Онтон дьэ бу Красноярскай суорта, Красноярскайтан тахсыбыт суорта. Хаста тэпкэлиити холобура хайын устата? Ардах кэнниттэн Оттон уу кутабыт. Иккитэ, иккитэ тээпкэлиибит. Бу биирдэрэ билиин тээпкэлэнэн турар. Өссө биирдэ бу ый оттоту, бу ый оттотугар өссө биирдэ оттотун ааһыта биирдэ тээпкэлэнэр, онон бүтэр. Бу ханнык мас турарый? Бу буоллаҕына яблоня, бу эмиэ биир кыраһыа метатынан эмиэ оҥоһуллу туохтаабыт үүннэрбиппит эһэ ити ыалларбыт биэрбиттэрэ. Бу маны буоллаҕына чэ олоппуппут 12-13 сыл буолла. Аһын буоллаҕына олоппут кэнниттэн бэһис сылыгар, төрдүс сылыгар биирдэ биэрэр эбит эһэ. Сразу оттон хин добуочча күүтүөххэ наада. Бу, бу хатыҥ буоллаҕына оттон биир Алина диэн иһиэммит үс саастааҕар онно олоппуппут. Үһүс сааһын туоларыгар 106 ыам ыйын 106 күнүгэр кини төрөөбүт онон оруобуна ыам ыйын ыам ыйын 106 күнүгэр олоппуппут. Оттон бу маһы буоллаҕына эһээбит маһа диэн ааттыыллар. Эһээбит маһа. Онтуппут буоллаҕына оттон үүнэн хигириэн бөҕө турар. Бу буоллаҕына олордуу мас буолбатах, урукку бэйэтин олохтоох мас. Ол гынан баран оттон көрөр-истэр буолан оттон таһыгар биһиги олоппос сыан олоппут. Оттон ыал быһыытынан курдук моркуоба эгэн элбэҕи олордобут. Хайыны хупту от ыйын бүтэһигиттэн хэнтээбый бүтэһигэр дылы иһиэбиппит үрдүнэн хэнтээбый оттотуттан кэнниттэн хомуйарбытыгар үс куулу ылабыт. Үс куулу моркуобу ылабыт. Хүбөкүлэни боллаан эмиэ холхоннук ылабыт. Итиннэ ахсаанынан 200 биһэн хүбөкүлэ үүнэн турар. Олох ахсаанынан диye. Ахсаанынан. Очоло маны биирдии биирдии олоппуккутта? Биирдии биирдии арассааданнан олордобут. Оттон, Оттон уонна күөх үүнээйини оту-маһы эмиэ олордон били хаҥа хаҥа билиҥҥи олох буолан ону эмиэ олордоһатыыбыт. Ол оннугунан дьарыктаммыппыт ыраатта. Тоҕо диэтэххэ биһиги өр сыл улуу нуучча дьоннорун кытта олорбуппут. Кинилэр биһитини үөрэтэннэр кинилэр урут буоллаҕына биһиги билбэт да буоллахпыт. Нэһиилэ ол петрушканы да билэрбит буолуо, укробу билэрбит буолуо, онтон атын үүнээйини биһи билбэппит. Ол иһин буоллаҕына оттон бу холобур урууккала диэни олордобут. Олордобут. Ханнык ыйга аһаҕаный бу Надежда Бу бу урууккала буоллаҕына туох таһара түргэнник үүнэр. Бу буоллаҕына уже туох бэс ыйын хаҥатыгар олоппуппут. То эттэххэ бу начаас үүнэр. Бу уже хибэккилээн бүтэн эрэр. Кино нуор билин иһэн бүтэн баран холобур бу ый оттотугар биһаатын да олордуохпутун хэп. Тоҕо диэтэххэ, буоллаҕына биһиги бу салааттары олордубуппут эмиэ бу ыам ыйын бүтэһигэр. Бу манна буоллаҕына редиска турбута, ол оннугар буоллаҕына эмиэ биһи атын олоттубут. Манна буоллаҕына кириэс салааты урут баар этэ, ол оннугар буолла билигин биһиги эмиэ укроп олоттубут. Чэ, оннук бүтэрэбит. Онтон буолла биһиги прянай үүнээйилэри эмиэ олордорбутун сөбүлүүбүт. Тоҕо диэтэххэ биһиги чэй иһэрбитин аһара сөбүлүүбүт оҕонньорум отуттан тахса сыл экспедиция үлэлээбитэ геодезис геодезис этэ картография земли урут оннук диэн тэрилтэ баар этэ билигин даҕаны билигин 14 предприятие билигин бар. Ол иһин буолла биһи чэй иһэрбитин сөбүлүүр буоламмыт бу прянай астары үүнээйилэри үүннэрэ сатыыбыт. Бу буоллаҕына базилик диэн. Базилик бу буоллаҕына лимонный базилик диэн, бу буоллаҕына оттон фиолетовый базилик диэн ааттанар. Базилик хыта хымара үчүгэй баай. Базилик буоллаҕына уонна өссө бактерицидный. Туһалаах. Туһалаах бактерицидный, онон били иһиҥ эҥин ыадьыбыт буоллаҕына дааны тумулаабыт да буоллаххына ис орган оннугун барыта эмиэ сөп түбэһэр. Уонна буоллаҕына биһиги оттон милиция диэни буолар да сатыыбыт, ону сиэннэрим даҕаны бэйэм даҕаны ылан кэбиспиппин быһыылаах били куһаҕан оту үргүүргэ. Бу туох таһа бу буоллаҕына ровно лимон курдук сыттаах. Уонна амтана амтана эмиэ оннук. Оннук эбит олох лимон сыта. Оттон хатарабыт, гынабыт. Ол гынан баран Чэй бу оҥостобут. вот чэй оҥостобут. Санатыахха, биһиги күндү көрөөччүлэрбит быһа эфиргэ үлэлиибит. 8 9 14 279 22 62 нүөмэргэ оҕуруокка ыйытыыларгытын, оҕуруокка сыһыаннаах ыйытыыларгытын биһиэхэ ыытын, биһи тутатына оттон Надежда Анисимовна, Тимофей Иванович эппиэттиэхтэрэ. Оттон ити кыраһыанчааннарга диэн баҕайах дьэдьэн. Отто билин киһи бар олордо. Бу редактор этэр ыыталлар диир. Вопрос киирдэ, маннык диэн ыыталлар эбит. Пиэрэһин ото дэлби үүммүт. Ону хайдах гынабын диэбит. Оттон пиэрэһин отун үүнэри буоллаана мин Оны сибэккитэ хоохой. А, а, олаата буоллаана жирнаһы аһар элбээбит эбит. Аха, оччо хайдах гынары? Оччону буоллаана оттон тугунан мин буоллаана оттон маахынтан бараммын ону маны эпиинэйин курдугу Эбилик ылаҕын. эбии ыламмын онон ыстара түһэбин. Ол гынан баран пока то киһи бэккиилиэри турар буоллаҕына. Астаммыт буоллаҕына оннук бу химиянан ыстарбаппын эһэ. Ол оннугар буоллаҕына ити бэйэм бу үүнээйилэртэн отвар оҥоромун онон ыстара сатыыбын эһэ. Ханна паарар үүнээйи ыламмын ыла сылдьар буоллахпына онон ыламмын отвар оҥороммун онон эмтиибин эһэ. Уонна бу көрөөччүбүт өссө ыйытар. Хан сүбүөкүлэ моркуоп буора хайдах буолуохтааҕый дииллэр. Эһи буоргутун хас сыл буола буола уларытаҕытый, хайдах оҥороҕутуй? Атын буору биһи туох сыл сыл аайы атын туох Перегной. Перегной эбэн иһэбит. Уонна сылгы ааҕан туохтуубут, кутабыт, үлтүрүтэн үлтүрүтэн баран оччоҕо үчүгэйдик үүнэр. Хаппыт сылгы хаппыт сылгы хааҕын хонууга бараммыт бэйэбит хомуйабыт куулунан сылдьаммыт эһэ. Уонна онтукпутун кутабыт эһэ. Оттон чисто хирин буллаана биһиги олус часто уларыппаппыт. Хир аһара ыарахан курдук, олон нуорбалан дьэҥкир перегнойы кытта ол ылгы ааҕынан онон туттабыт. Уонна буллаана опилканы эбэбит, кыратык буллаана песок аҕалан эбэбит. Особенно моркуопка. Аны билигин күндү доҕоттор дьэ Орто Халыма улууһугар тиийиэҕин манна медицина эйгэтигэр өр кэм үлэлээбит Ольга Мышакина искусственный газонтан араас декордары оҥорон тиэргэнин киэргэппит. Ол туһунан материалы көрүөҕүн, онтон тиэргэн биэриигэ төттөрү төннөн кэлэммит салҕыы кэпсэтиибитин салҕыахпыт. Цветочный кашпо оҥорбутум. Бу труба, ону бу искусственный газон кусочектарын ыламмын клейдээн биспитим. Бу боллар эргэ былыргы советскай диэххэ плафон. Ону ылан эмиэ оннук клейдээн түспүппүт. Көстөр. Бу эмиэ эргэ скамейкаты. Ону ыламын эмиэ бүрүйэн түспүтүм кухолчугунан. Степлердээн түспүппүт. Маннык үчүгэй декор булан тахсыбыт. Бу эмиэ. Оннук дискит. Бу эргэ стиральная массыына. Оны эмиэ оннук бүрүйэн көстүппүт. Иһигэр буор кутан баран бу сибэккибит олордон кисиппит. Бу эмиэ садовый декор оҥорбутум. Эргэ велосипед ылан бараммын кыратык хаһа түһэн баран тааскалаан түспүтүм, таамышканан туттаран түспүтүм. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги тиэргэн биэриини көрөҕүт. Биһи бүгүн Надежда Анисимовна уонна Тимофей Иванович Христофоровтарга тиэргэннэригэр ыалдьыттыы сылдьабыт. Надежда Анисимовна, дьэ бу баклажаннар хаһан үүннэрбиккиний уонна аһан төһө биэрдэ? Бу баклажан, конечно, хоҕуруу дойду аһылыга буолар. Ол гынан баран билигин хаҥа суордары Сибииргэ диэн анаан аһара туох айбыттар. Ол иһин буола билиим биһи хахаһыригэр даже Сибииргэрэ буолбака хахаһыригэр олордобут. Таһырдьа дааны олордуохха хэп. Ону балланы биһиги бу аҕыйах устуканы туохха парник олордобут. Биһиги боллаана бу хиэметин боллаана олунньу бүтэһик күннэригэр ыһабыт. Хорохтор боллаана эрдэ ыһаллар, ол боллаана эрдэ тахсан олордор дьоннор ыһаллар боллахтар. Биһи боллааны бу билигин арыы били хааһарбыт дьон быһыытынан билигин оһохпутунан хойутуоттобут. Вот баклажан боллаана оттон көрүүтэ харайыта оннук улахан элбэх буолбатах. Тоҕо диэтэххэ, оттон иһин боростой соҕус диэххэ сөп. Ыарыыта буоллаҕына кини сквозняга сөбүлээбэт. Ол иһин буоллаҕына кини бу огурсуулары кытта турар. Огурсу эмиэ сквозняга сөбүлээбэт. Оттон үстүү туоҕу угу таһаарабын. Үстүү угу таһаарабын. Аллараттан бу үстүү угу таһаарабын. Хонноҕуттан буоллаҕына оттон бу эми үүнэллэрин буоллаҕына дьаһасыарда көрөммүт ону ылан иһэбит. Бу маннык ылан иһэбит. Быйыл буоллаҕына тарый хойутаатыбыт диэххэ сөп. Пандемия буолан дуу оҕолор манна хойут таһаардылар биһитини. Ол да буоллар хас биирдии уктан буоллаҕына мин примерно бу маннык биир бу маннык үстүү укта этим уонна перемене биирдии уктан буоллаҕына үстүү туоҕу үстүү штуканы ылабын бил аан ыйгыта сылдьабын финансовый үлэһит буоламмын онон биир ук буоллаҕына тоҕус туоҕу биэрэр тоҕуһу хаамай оттол кырата Надежда Анисимовна манна биһиэхэ көрөөччүлэрбит ыыталлар хөп ити күөх үүнээйилэри көрбүттэр өссө биирдэ ааттатылыа дуу диэбиттэр ханнык үүнээйилэрин Аха. Итиннэ буоллаҕына руккола диэн бар, уонна буоллаҕына базилик диэн бар, уонна буолла милиция диэн бар. Ити ити милицияны кытта базилик прянайдар прянайдар. Ото руккола буоллаҕына салат, салатнайдар. Уонна атын салаттар эмиэ бааллар. Уонна буолла Онтон кабачогу хайдах олордобут диэн ыыталлар. Кабачогу. Кабачогу буоллан хаамай боростой миһанаабар ханна баҕарар многоликий кабачок диэн ааттыыбын. Тоҕо диэтэххэ, кабачок биһиги түөрт суордаҥы олордобут. Олох хараҥа күөҕү, сырдык салатнай өҥү, желтый өҥү эмиэ олордобут. Ону баллааны биһиги кабачогы аһара элбэхтик туттабыт. Кыһын ону биһиги эмиэ тоҥоробут даҕаны, ханнык баарар аска жаркойга даҕаны, мииҥҥэ даҕаны бартыыр барар. Оттон үүнээйилэрбитин биһиги аһара химияны туттубат буола сатыыбыт. В основном боллаана бу кыһын уһукту биһиги шелуханы лук шелухатын мунньабыт уонна ону завари гынаммыт дьэ үрдүгэр даҕаны ыкстарабыт бэйэтигэр даҕаны иһиригэр даҕаны ыстарабыт ол ыарыыттан да буолар хас күн буола буола хайыгыный оттон маны буоллаана сразу хас хаас хирин итинэн гынабыт онтон кэлин буоллаан улаатан истэҕин аайы хаҥа хибэккиилир бириэмэтигэр ол бу ыарыылар эҥин фитофтордар эҥин буолбатыннар диэн биһи онон ыстарабыт. Бары үүнээйигэ барытыгар барытыгар ханнык баарар үүнээйигэ биһи туттабыт. Төһө элбэх луугу хас литр ууга кутаҕыный? Оттон бу холобур хубу тутан турарбын боллаана мин биэдэрэҕэ кутабыт. Уонна биэдэрэҕэ уонна биэдэрэни боллаана чэ үс хас литрени оргутабыт. Уонна оргуйбутунан тутабын. Онтон кэлин боллаана эбэн биэрэн баран ону онтон дьэ ыһабын боллаан. Ыһабын арыт ыһабын арыт сиргэ, арыт бэйэтин күөҕэр ыһабыт. Тимофей Иванович, иитпыттар бу хатыҥы эргий көрбүттэр көрөөччүлэр бүссөп. Бу хас уһуннаах уһуна төһө тэйдииллэр бу хатыҥ? Олордоргутугар? Олордорбутугар оттон метр кэриҥэ үрдүгэ. Оннук. Ону олохтоххо хатыҥ хатыҥ асы үүнэр. Бу саҕа һээдэр үчүгэйдик үүнэр. туохтаатахха алын өттүгэр перегной гин эбэн биэрдэххэ уонна ити тыаттан сир хатыҥ үүнэр сириттэн сир ылан туох буккуйан туохтаатахха үчүгэйдик үүнэр. Чэ, халгыы баран иһиэххэ. Бу Оттон отонноох отонноох үүнээйилэри биһиги үүннэрэбит. Иһин добуоччааны ылабыт. Бу холобур буоллаҕына бу кэлэн турар моонньоҕон Ол моонньооммут буоллаҕына бу альго диэн суорт. Бу хаһан олордубуккутай хас сыллаах уонна хантан аҕалан олорбуккутуй? Бу буоллаҕына альго диэни буоллаҕына биһиги ботаническай саартан ылбыппыт. Бу альго буоллаҕына Альберт Гоголев диэн Покровскайдар айбыт суортара, Черкова айбыт Хас суорта биэдэрин буолуохтаах. ылаҕытый Тимофей Иванович? Бу турар уктартан биһиги кырата күн аайы иһиир буоллахпыт. Били манна көр холобур көрдөхпүтүнэ уже бу буһан эрэр. Хаамай эрдэ буһар моонньооннортон хаамай эрдэ буһар хаамай эрдэ буһар бу Альго диэн суорт буолар эһэ. Альберт Гоголев диэн эһэ. Ону эн туохтан ыйыттыҥ? Аха, бу холобура буорун уонна туоҕун хайдах олордууга хайдаҕый кумаҕы хөбүлүүр дуу? В основном бу манныктар үүнээйилэр бу перегнойу сөбүлүүллэр. Перегнойу ордук сөбүлүүллэр. Сир, хара сири. Перегнойу кытта Хара буору. буккуйдахха. Уутун иэн хайда кутааччыгытый? Оттон буккуйан Неделя үстэ. Неделя үстэ улахан элбэхтик кутабыт. Ол үрдүнэн буоллаҕына биһиги кыһын уһуп тохтоппой хаҕан муһабыт, мустабыт уонна таһаадьа таһааран тоҥорон иһэбит холобур эһэ. Ону хаас буоллаҕына март ый бүтэһигэр биһи манна обязательно кэлэн оҕолор хаар ыраастыыллар, хаар үрдүттэн түһэрэллэр. Ол бириэмэҕэ буоллаҕына бу бары туох анныгар, особенно моонньоҕон анныгар кутан кэбиһэллэр. Дьонно буолла били хаардах турар буоллаҕа дии. Ону били хаар уулларыгар дьэ үһүмэһэнэ дьэ били бэйэтэ били хатарбыт, тоҥмут, тоҥмут тоҥмут хортуоппуй хаҕа бэйэтэ үмэһитин биэрэр эһэ. Бу эһини көрөннөр дьон үөрбүт уонна бу Алдаҥҥа олорор эмиэ оҕуруотчуттар наһаа үчүгэй ыаллар Алдаҥҥа эмиэ олоро сылдьыбыттар диэн эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр наһаа элээх ыаллар диэн. Бу көрө олороллор эбит эһини. Оччоҕуна бу программаны быкалар. Аха, бу хаптаҕас. Хаптаҕас буоллаҕына биһиги ити олордуу буолбатах. Аха, дьиикэй. Манна баар этэ да? Аха, бу буоллаҕына этиэхпин баҕарабын аһара дьиикэй буолбатах буолуохтаах. Бу таһаарыгар бытыттан бэйэтэ киирэн биһитин аһата сылдьар. Оннук диэн эмиэ баар буолар. Аха, биһи абылыннара өттүнээҕи моонньоҕоммут уонна холобур малинабыт эмиэ атын ыалгыннара өттүгэр киирэн кинилэри билиин аһата сылдьар. Оннук Туох да биир бэссиитэ да туһуаҕа Вот. Быйыл боллаана дьыл эрдэлээтэ дии саныыбын. Ол иһин боллаана бу хаптаҕаспыт эҥин уонна ити бу бааран көрөгү куду дьэдьэммит эҥин эрдэ эрдэ быйыл хитэн эрэллэр, буһан эрэллэр. Инньэгинэн оҕолор иһиэннэр кыра кыра иһиэннэр эмиэ бааллар, улахан иһиэннэр Хотору эмиэ бааллар. хомуйан оттон барынньалыыр буоллаххыт дии. Биһи барманы бу баҕайах, ону биһи барынньалааппыт. Билигин морсканан иһэн иһиэхпит. Оту ыйыгар билигин ити онон бүтэр бу. Барыанньаны буола моонньоҕоннон, конечно, барыанньалыыбыт. Хайдах барыанньаҕын оҥороҕунуй? Барыанньаны буола биир үксүн буоллаҕына буһарары сөбүлээбэппит. Хаахары кытта маннык хуукканы хуптыкины буккуйда буккуй буккуйда буккуй буолар. Оччону маннык одноразовай курдук масса буолан хаалар эһэ. Аха буоллаҕына зато бири буспатах буолан, оргуппатах буолан үчүгэй баҕай буолар. Уонна ону бытыыкка кутабыт дьэ хаһаанабыт тоҥорон иһэбит. Морозильникка куоракка дьэ тоҥорон иһэбит. Уонна буоллаҕына биһиги оттон экспедицияҕа Тимофей Иванович үлэлээбит буолан табаарыстарбыт Россия үрдүнэн элбэх куораттарга олороллор. Олор буоллаҕына биһиитин сыл аайы күүтэллэр. Кисловодскайга да күүтэллэр, Питергэ да күүтэллэр, Москвада, Подмосковье да күүтэллэр. Уонна Алтайга туох таһара үчүгэй табаарыспыт өр сыл кини геодезистээбит эмиэ дьоннор олороллор. Кырыйдылар эмиэ аҕыһуоннарын төһөмүт туолбуттара. Ол хаһыын эрэ бу 2006 сыллаахха кинилэр бу мээтэти илдьэ барыҥ диэбиттэрэ хаас биирдэ маайыыга кинилэргэ барбыппытыгар. Ону буолла бу бэйэтэ үүнэ тураахтыр. Хаас кэлэммит хаас кэлэммит көрөбүт туох да суох буолар хап-хара буолар уу өлөн хаалбыт быһыылаах дии саныыбыт. Ону чэ тохтуу түһүөхпүт, тохтуу түһүөхпүт. Бара баллар эйэн уже көҕөрөн киирэн бараллар мээттэ туох да суох. Дьон тэнэмискэ баҕайы бэйэтэ. тахсан кэлэр. Һылтан һыл аайы тугу да гыммаппыт, онон многолетник. Аһара сөбүлүүбүт. Мята буоллаҕына тонизирующий буоллаҕа. Ол үрдүнэн буоллаҕына оргутан бараҥҥын муус оҥоруоххун сөп, кыра кубиктары. Уонна кыһын буоллаҕына ону чайга да быраҕыахха сөп. Уонна буоллаҕына оттон аргыга да быраҕыахха сөп. Уонна хырайгын буоллаҕына эмиэ тонизирующий гыныаххын эмиэ сөп. Биир өттүнэн оннук эһэ. Үчүгэй. Оннуттан туох туһунан кэпсиэхпитин сөбүй? Били туох эһи чэй оҥостобут диигиттиэн. Аа, чэй Хатараҕыт. Аа, ити прянай үүнээйилэр үүнэр буоламмыт биһиги хатарабыт. Чэй оҥостобут, уже хатарыыны хаҕалаатыбыт. Как раз бэҕэһээ бу күннэргэ Иван Купала бириэмэтигэр хатарар үчүгэй диэн буолар. Ол иһин буола бу мятаны бу бу маннык хатарабыт, эһэ. Бу буоллааны били базиликтарбыт, эһэ. Милиссэбит буоллааны аҕайах баайы Ону оттон кэлин химиирүүнэн тахсыаҕа. Кырбыыбыт, эһэ, кырбыыбыт. Уонна хараҥа иһиргэ туруорабыт. Күн көрбөт сиригэр. Күн көрбөт сиригэр туруорабыт, эһэ. Вот. Оттон уонна Тимэкэ. Даача ыала буолбут быһыытынан биһи билигин уже үүнээйибит уже ити пряно үүнээйилэр үүнэн бөҕө тураллар. Онон биһи билигин күн аайы чайбытын уже иһэбит, оттоох чайбытын. Уонна баллаан оттон кабачокпут уже таҕыстылар ээ. Ити билигин дьиа киирэ сидьыппаллахатына кабачок бүгү хасыарда хомуйбуппутун көрбүккүт буолуо. Баҕар онон балааны биһи уже кабачок алаадьытын оҥорон эрэбит. Кабачок уулаах буолан уонна тугу да эппэккин һымыыт һымыыт уонна буоллаҕына Тугу кутаҕыт һымыыт? Һымыыт, кабачок уонна буоллаҕына оттон соль, сахар. Онон, онон бүтэр. Бу буоллаҕына ити һыттаах отторунан чэй кутабыт. Эһиги иһэн амтанын туох диигит иһэн көрүҥ эрэ оҕолор. Оннуттан бу тумууга даҕаны үчүгэй холобур баарын билиэппитим ким базилик бактисериднай диэн бу боллаанаттан болла пряный. Күндү көрөөччүлэр дьэ бу курдук күөх үүнээйилэри эһиги тиэргэҥҥитигэр олордоҥҥут эмиэ бу маннык Христофоровтар курдук чэйгэ кутаҥҥыт, доруобуйаҕытын бөҕөргөтүөххүтүн сөп. Биһиги бүгүн быһа эфиргэ үлэлээтибит. Наһаа үчүгэй бу тиэргэҥҥэ Христофоровтарга кэлэммит ыалдьыттаан, олус үчүгэй тиэргэннэрин, кинилэр күөх үүнээйилэрин кытта билсистибит. Онтон бу көрөөччүбүт ыытар эбит. Оҕурсубун сэбирдэҕэ дэлби саһарар диэн, боковойун онно хайдах быһабын диир. Онно сүбэҕин. Аһаа, оҕурсууну балаана мин хастааны ньыманнан туттабын. Ити оҕурсуубут эмиэ түөт сорт холобур балаана Клавдияны балаана мин биир угунан тутаһатыыбын. Тоҕо диэтэххэ боковойдарын бүтүннүү быраҕан иһэбин уонна буоллаҕына баары итиннэ билиэн киирэн көрдөххүтүнэ аллара түһэрэн иһэбин. Аллара түһэрэн иһэбин. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги тиэргэн биэриини көрдүгүт.